كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Di na indah manusia bak Tuhan. Di na gét manusia bak Tuhan. Di na gét geutanyoe ngon Allah. Tuléh dalam kitab nyoe. Apabila kamu ingin mengetahui tingkat kamu di dalam penilaian Allah berapa, di na nilai Allah neuteurimong geutanyoe singoh ka neutawoe bak Tuhan. Peugah bak nyan, "Fanzur fima yuqimuka." Cuba takalon pat Allah Taala lam até gata. Posisi pat tapeuduek Tuhan. Allah neuhôi, taseuôt, taseuôt. Allah neutham, tapiôh, tapiôh. Allah neulakée, tabi, tabi. Sama dengan saboh saát. Geutanyoe tahôi Allah, neuseuôt, neuseuôt. Lalu kemudian geutanyoe talakée bak Tuhan, neubri, neubri. Geutanyoe talapor hai bak Allah Taala, neujok, neujok. Pasti. Teutapi meunyoe di Allah neuhôi, han taseuôt. Allah neulakée, han tabi. Allah neuyue, han tapeubuet. Sudahlah demikian. Tetapi satu saat manusia pasti akan memanggil Allah. Satu saat pasti akan kira-kira lakée meu'ah bak Allah. Satu saat pasti akan talakée. Pakon keu pasti talakée? Hana pat lakée laén. Jinoe hana geubri rumoh nyoe, jak rumoh jih. Hana geutem bantu lé ureueng gampông nyoe, bantu gampông jih. Hana jeuet taduek nanggroe nyoe, taplueng luwa nanggroe. Nyang penting tanyoe na ho asèe nyang idrop hase teungku. Oh ka hana ho plueng lé, sapat dan hana nyang na tinggai Allah Taala, mau tidak mau harôh plueng bak Allah, mau tidak mau harôh lakée bak Allah, mau tidak mau harôh lapor hai bak Allah Taala. Oh talapor hai bak Tuhan pakri, jaweueb lé Tuhan, "Baroe jih trép that kaseuôt lôn hôi." Baroe jih hana katem deungoe atra lôn peugah. Baroe jih hana tem peubuet atra lôn yue lagoe. Nyoe uroe nyoe pakri, uroe nyoe geuh nyan cit. Oleh karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, tahindari bubek meurumpok? Tidak. Inilah yang dalam Quran nyatakan, "Innal mautal ladzi tafirruna min, fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah," hingga akhir. Begitu manusia masuk na alam dalam laén, memerlukan situasi alam laén. Begitu manusia peunoh bak saboh teumpat, memerlukan udara dan alam teumpat nyan. Pasti nyan. Maka dengan sedemikian, persiapan yang digunakan bagaimana? Coba persiapan di alam. Inoe usaha siuroe simalam 8 jeuem paleng kureueng. Man jih leubeh. Uroe 8 jeuem, simalam mita péng meucut troh 12 jeuem mita péng siuroe simalam. 8 jeuem tamita péng siuroe simalam, 10 jeuem, 18 jeuem. Keupeuntengan udeb hanya paleng-paleng 60 thon, padit droe nyang seb. Artinya sejumlah geutanyoe nyang dumnan banteng tuleueng padit droe nyang seb pajoh sampoe umu 60. Niet teungku kon hana. Tidak cukup. Tetapi adalah kepentingan uroe nyang hana seuneulheueh, yaitu uroe na alam kubur. Padit na treb teuk akan piôh, hana batas. Di na deuh wajib tuan peranakan, hana batas. Sedangkan persiapan terbatas. Maka karenanya, jangan anggap seunang udeb bak teumpat nyang hana batas deungon persiapan nyang terbatas. Pakri cit geutanyoe makhluk terbatas, meujan na, meujan hana. Di na péng, di na le, di na seumayang, di na piôh, di na uroe puasa, di na nyang hana, terbatas. Dengan perbekalan yang terbatas, ingin mencicipi dan ingin menikmati bak uroe nyang hana batas. Keudroe tanyong, sép pajoh. Jak u blang 2 thon sigoe, keubah padé mang galeh, sép pajoh? Pasti han sép. Hana taudeb uroe akhirat, padit thon udeb, hana ceue nangku, persiapan di na nangku. Ibadat 60 thon takeudi meusidroe, meusiuroe hana tinggai. Ngon 60 thon mita pajoh siumu udeb itheun, han. Karenanya, lé peugah, apabila kamu ingin beuna nilai plus bak Allah Taala, apabila kamu ingin mendapat izan, carông nyang kana bèk sampai bangai uroe akhirat. Rayeuk nyang kana bèk sampai ubit di dalam kubu. Meugah nyang kana bèk sampai hana yum di meurumpok ngon Allah Taala. Apabila gata ingin dapat izzan la yafna, sabe-sabe meuhue nyan trok keudeh, fala tasta'izzanna bi'izzin yafna. Bèk meugadôh deungon meugah nyang ka abéh. Hareuta nyang kana abéh, pangkat nyang kana abéh, iéleumé nyang kana abéh, rayeuk nyang kana abéh. Bèk meugadôh ngon nyan, sisih sedikit waktu. Péng na abéh, cok bacut jok beusakeuet. Lalu kemudian jabatan na, cok bacut gunakan bak teumpat ibadat deungon peue? Ngon jabatan lagoe. Beda sumbang, sumbang ureuëng kaya ngon péng. Sumbang geutanyoe lapée ngon teunaga. Sumbang ureuëng nyang na memang kekuasaan ngon kekuasaan. Hai, bék peugah nyang keungkon binéh nyan tu. Itu sudah sumbangan tu. Sumbangan baik sekali tu. Maka tolonglah sisih bacut watée kepada teumpat nyoe. Keupeue takeubah bacut barang nyoe? Nyoe barang nyoe barang hana habéh. Mudah-mudahan barang nyang hana habéh nyoe jeuet keu teutôp, singoh tawoe bak Allah, singoh neujok pulang di Tuhan. Hana habéh. Teurimong lakée nyoe, dudoe bi akai nyang mudah teurimong. Jameun, meunyoe jak mita eungkôt murah, poh 6 seupôt tajak keudè. Bahkan, meunyoe hai peubloe, rugoe ureuëng ka udeb. Brok keu singoh, peubloe laju. Ka han peulaén dah hana icok laba wéh pangkat, meunyoe peulée rugoe nibak rugoe habéh, rugoe ladôm. Meunyoe uroe nyoe tajak poh 6.30, 5.30, meupoh 8 jeuet tajak nyoe. Eungkôt jeuet tajak. Pakai, eh? Hana yai keu brok. Pane kai bola eh nyoe nyan tu. Berarti kai keubah eungkôt nyang hak brok, bak teumpat nyang hak brok. Singoh teupeu teungoh meulau eungkôt barô, nyan nyoe barô muka deh. Barô muka dong, eungkôt kan barô. Jadi sama dengan ini, sabe-sabe eungkôt. Bèk lé siang malam di pasai eungkôt inoe, 15 uroe lam laôt jiwoe buet rayeuk barô troh u darat eungkôt. Ideh kon kira-kira, eungkôt tapajoh lé tanyoe ka uroe ka dak ureueng meuninggai ka uroe 30. Mantap eungkôt barô cit. Inilah pengertian jih, "Fala tasta'idzanna bi'issin yafna." Uroe nyoe wilayah Syirban ateueh ulèe, hei tamong lam kubu bakri gadôh Syirban. Uroe nyoe sép jai geutanyoe hareuta, tamong lam kubu hana lé meusineuk jai gob. Uroe nyoe geutanyoe tagrôp-grôp teujalan sama dengan singoh habéh umu nyan. Soe rayeuk grôp geutanyoe ngon grôp Fir'aun. Fir'aun disampéng grôp droe jih kaya rayeuk, ipeugah droe Tuhan lom, hana lé rayeuk di rayeuk jih. Tapi nyan teutap jantoh udép. Peue lom rayeuk geutanyoe ubé bujông punyok sagai nyan. Maka karenanya uroe nyoe habéh, uroe nyoe gasien. Uroe nyoe habéh, uroe nyoe gadôh Syirban. Uroe nyoe habéh, uroe nyoe gadôh rayeuk, peutanggung jawab. Maka taadu teuh rayeuk, soe rayeuk geutanyoe ngon Allah? Rayeuk Allah. Soe kaya geutanyoe ngon Allah? Kaya Allah. Soe teuga geutanyoe ngon Allah? Teuga Allah. Soe memang mampu geutanyoe ngon Allah? Mampu Allah. Mau tidak mau, beutabi, "Ya Allah, neubantu lôn." Bak ateueh bak tingkat nyan bakri, neukheun lé Tuhan, "Hék lôn hôi ureueng jih hana katém deungoe." Uroe nyoe bakri, bah meunan lé Tuhan. "Hék lôn hôi ureueng lakèe, hana katém bri." Uroe nyoe bakri, bah ngon nyan lé Tuhan. Maka karenanya, peue nyang ka neujok lé Allah, nikmat nyang ka na bak jaroe teuh, nikmat sehat, nikmat teuga, nikmat ileumèe, nikmat, nikmat, jangan gunakan seluruh jih dengan lebih, tetapi adalah sisih bacut keubah keu beukai uroe akhirat.